Kell on 5 hommikul. Täna on 27. juuli. Vesi on 20 kraadi. Ja tavaliselt ma käin siin kraadis harva, sest ma ei saa eriti midagi siit. Aga prooviks üldse niimoodi, et täna alustan üldse siit ja siis vaatab, mis siin üles ka toimub. Ja juba proovin isegi natukene loopida mõnes kohas pikalipsu rakendusega ahvenut. Aga kõigepealt ma teen tiiru ja trollin siin. Näe, tiir tehtud ja mitte ühte ainsat tonksu. Tähendab seda, et ma jälle tükk aega ei tule see karjääri. Mis jõe peal toimub? Tundub, et siin ei toimu ka midagi, et ma lähen vaatan sinna sadamasse. Äkki on seal kala, kuskil ta peab ju olema. Okei, proovime natuke seda pikalipsu rakendusse. Pikk või mitte pikk lipsurakendus. Tuleb peagi siit. Vihmas hakkas saama. Ja nii, tänane esimene ei ole. Pisikene pulk. Jälle kala. On kala. Kala. Tuli nii vaikselt. See on roigas. Roigas. No võt siis, ei lähegi tühjade kätega koju. Kurku võtnud. Lädin. 65 senti. No nii, jälle kala. Esimesed 2 tundi oli küll niimoodi, et nagu põhimõtteliselt mitte midagi. Tulevad hommikul kell 5, mis 5. Parem üles, et äkki võtab hästi. Kell umbes 7 ja nüüd on kala võtma hakanud. Äkki on koha, sest et ei ole. Ka haug. Ka normaalne. Normaalses moodus.
võitleb hästi. Ja jälle kurkuna. Täitsa kurku. $62. No ma vaatasin natuke väiksem on. No õnneks saab kohe paadisõit läbi, kanapüük läbi, sest vihma hakkas ka sadama, et väga mõnus siin olla. Et mida teha haugifileega? Ma olen siin teinud erinevaid videosi selle kohta, et mul on see toidukuivad teostatud. Et vaatame, kuidas sealt välja tuleb. Okei. Sellised ribad sai siis lõigatud haugifilest, haugifileribad. Ja võib teha ka kindlasti ainult soolaga. Aga ma ei tea, ma olen teinud oma retsepti järgi ja mulle maitseb nii. Paneme siis sooja kastet, seda mulle suht vähe järgi, viits poodi minna. Ma teen seda beef jerkit täpselt samaat moodi. Kogu aeg on sama retsept põhimõtteliselt. Ja natukene pansemeelikat. Soojakaste on küll soolane, aga mitte piisavalt, et paneme soola juurde. Veel. Ja mulle meeldib vürts. Ehk siis läheb pipart. Ja veel chilihelbeid. Eriti vürtsine. Kaimari lemmik. Ja suhkurt ka juurde. Voilà. Ja siis laseb külmkapis marineerida umbes pool tundi vähemalt. No pool tundi ikka, kui mitte tund. Ja siis paneme toidu kuivatisse. Nii, need on marineerinud. Ja kui tuleb panna kuivatisse kuivama. Nii, täpselt 4 restileid läheb siis kuivatisse. Paneme 75 kraadi ja 7 tundi. Nüüd tuleb oodata. Teie jaoks see käib nii. Minu jaoks läheb 7 tundi. Ja nii. 7 rohkem tundi on möödas. Ja. On valmis saanud. No kui nüüd tahta ikka täielikku kalamaitset tunda, siis peaks tegema ainult soolaga. Ma kunagi teen ka. Aga sellised välja näevad. Ja maitsevad täitsa okeilt. Vot nii.